IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ng TED Department of Social Welfare and Development wenno Dswd iti livelihood assistance kadagiti vendors an apektaran iti uram iti Batac Public Market iti naglaba sa bulan. Ti Tulong ket Naited babaen ti Sustainable Livelihood Program wenno SLP kaspaset ti agtultuloy ay rehabilitasyon dagiti naapektaran iti insidente iti Hulyo 5. Iti programa sa gasot ket 20 ken 8 a stall owners ti umawat iti 20,000 a pesos a seed capital bayat may isang asosasyon abuklen ti 18 a kaming ket umawat iti 30,000 a pesos kada may sa tapno makapagrugi manen iti pagbianganda. Sigon iti Dswd daytoy ket Nayon iti naipaay family food packs inumen a danom ken tulong pinansyal babaen iti assistance to individuals in crisis situation wenno AX. Naikadwamet ti panakipaay ti tulong iti lokal ang gobyerno ti Batac, provincial government ti Ilocos Norte, Office of the 1st District Representative, Department of Labor and Employment, Philippine Charity Sweepstake Office, ken dadtumapay nga ahensya ken pribado a grupo. Manamnama a babaen kadagiti nga addang makabangon manen dagiti vendors ket naipasubli ti panagbiag ken negosyo iti Batac Public Market. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.